Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ră ruai kơ tơlơi kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rŭng. Yua dah ƀu hmư̆ hiăp tơlơi kơnuk kơna, ñu mă bruă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang ñu čang ôh. Yua anŭn ră anai mơi dŏ anih kơpui ƀôn taih met wa, brơi ih sem lăng ƀuh klă kơ tơlơi phung roh anai, anai kơ tơlơi ñu hơdip, ñu ngă kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ñu lĕ ană ƀôn sang ƀu hmư̆ hiăp ñu, lĕ ƀu tui gưt ñu, mơ̆ng pă kơbiă. Tơbiă mơ̆ng tơ ñu ngă, leh dơ̆ng ană ƀôn sang ƀu kiăng hmư̆ tơ ñu ôh. Kơ ngă hma, mă hma, ngă sang, mă sang kơ. Hiư̆m pă ană ƀôn sang thâo tui tơ anŭn lĕ. Yua anŭn ră anai lĕ lu mơnuih ană ƀôn sang ñu pô kiện cáo Đảng Cộng sản Việt Nam soh tơlơi phiăn mơnuih, lĕ lŏm ta kơ tơlơi rai lŏn ala. Anŭn hlâo mơi kiăng tŏ tơlơi tlaih čun anai ră ruai kơ tơlơi ană ƀôn sang ta sem ƀuh klă, mơi brơi ih lăng, mơi rup ƀơi tlôn anai, màn hình anai tơlơi video hăng tơlơi ană ƀôn sang ñu ƀuah. Xa, bởi tất cả hy vọng của họ đã bị dập tắt, khiến họ bế tắc và không còn niềm tin vào chính quyền. Công lý ở đâu, lương tri ở đâu khi nhiều đồng bào dân tộc thiểu số lại bị đối xử bất công như vậy? Vào những năm 1990, do điều kiện kinh tế nói chung còn khó khăn, đặc biệt đối với đồng bào dân tộc thiểu số tại chỗ của huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk, bệnh tật, sốt rét tràn lan, thiếu lương thực và đất canh tác là tình trạng phổ biến. Theo lời kêu gọi của Đảng và Nhà nước về khuyến khích đồng bào tự lực tự cường, khai hoang phục hóa, tăng gia sản xuất để tăng nguồn thu nhập, cải thiện cuộc sống, giảm gánh nặng cho nhà nước. Nhiều gia đình đồng bào dân tộc thiểu số đã vào khai hoang, định cư tại xã Cư Ea Lang, huyện Ea Kar. Trải qua nhiều năm khai hóa đất hoang theo chủ trương của nhà Yua mơsĕ tơ anŭn ta ƀuh kơ tơlơi ñu plư kơ ană ƀôn sang ta lĕ, lŏm ta kơ tơlơi lŏn ala. Leh dơ̆ng hăng tơlơi brơi ană ƀôn sang khai hoang. Pơ khai hoang hiư̆m pă. Ră anai ñu mă kơ lĕ lŏn, lŏn nhà nước, ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang ôh. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn tơ ñu ngă. Yua anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang ană mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ ƀu hmâo lòng tin với Đảng dơ̆ng tah, tŏ mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng. Yua hơget, yua tơ ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Tơ ñu ngă prai kơ ană plơi pla ta. Tui kơ ană ƀôn sang ta kâo ƀuh đưm đă lŏ čing kâo pô. Kâo ƀuh ta ƀu hmâo hil nač mơnuih, phung djuai mơnuih pơkŏn ôh. Ta thâo tŭ jum. Djăp phung djuai mơnuih ta tŭ jum. Pô dih rai ta jum, pô dih rai jum, jum sa luč. Ta lĕ jing người dân tại chỗ. Pơ ñu mơnuih mơ̆ng anih taih ƀôn kơpui hiư̆m pă ñu ngă kơ ta. Ñu ngă kơ ta lĕ lăng ta jing đuč đač. Ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi hơdip pô phiăn pô pơbơ̆n lŏn ôh. Leh dơ̆ng lŏn ih, lŏn hma ih ñu mă, ñu lĕ lŏn nhà nước mơ̆n. Lŏn sang ih, ih čŏk ngă tơm lŏn sang, ñu lĕ lŏn nhà nước mơ̆n. Hiư̆m pă. Lŏn hlơi ta hmâo. Pơ ñu mơ̆ng Hà Nội dih ñu trŭn, ñu nao puăi nao ñik ñak ngă kơ ta hiư̆m pă. Samơ̆ tơlơi hơdip mơ̆n. Yua anŭn mơi brơi ih lăng video met wa ƀôn sang, huĭ mơi hiăp mơ̆ng bah soh, đĭ ih lĕ mơi đing, mơi tơm mơ̆ đuč. Anŭn mơi hiăp nói có sách mách có chứng. Brơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀuh kơ tơlơi anai. Lŏn ala ană ƀôn sang Đêga ta. Anai brơi mơi hiăp dơ̆ng. Cách đây một tuần là bị họ cưỡng chế. Lúc họ bảo là đất của chúng tôi là hồi xưa lấn chiếm của lâm trường. Nhưng mà trong danh sách chúng tôi mua đất á, là mua đất của ông Nguyễn Tấn Anh, ông khai hoang từ năm 92, 93, và ông bán lại cho người khác, và người khác bán lại cho tôi. Thì tôi vẫn Anŭn anai tơlơi anai ih ƀuh yơh, arăng Yuan ñu pô tăm yơh kơ tơlơi lŏn ala anai hăng mơnuih ƀôn sang ta pô anai hiư̆m pă. Ƀu hmâo tơlơi tui hiăp tơ ñu tui hluai ñu kơ ngă. Anŭn lu mơnuih đa lĕ 2 héc, đa 3 héc, đa 4 héc yơh. Lŏn ala, samơ̆ hiư̆m pă, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu cung cấp brơi ôh kơ ană plơi pla. Lŏn ñu lĕ xâm chiếm lŏn của kiểm lâm. Ih ƀuh. Pơ mơ̆ng hlâo dih yua hơget ñu ƀu brơi ôh, ƀu pơdah ôh lŏn kiểm lâm ană čô, ană plơi pla čô čah lĕ. Thậm chí lŏn mơ̆n ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ngă sui thŭn kơ anŭn laih. Ih ƀuh. Tơm pluh thŭn, đa rơtuh thŭn, 200 thŭn laih ƀơi anŭn. Yua hơget ñu ƀu lĕ. Ñu phrâo trŭn anai lĕ hiư̆m pă ñu lĕ lŏn kiểm lâm. Anŭn anai tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh, tơlơi kơnuk kơna Yuan dih dar anai. Tơlơi sem lăng tơ. Biết hết mà, làm đập bờ đập đồ là luôn rộng rãi lắm, chứ không phải là ấy đâu. Không phải là có thế đâu. Đấy, cho em làm đấy. Rồi sau đó là mấy ông xã Cây Lăng bây giờ là nó nói gửi lên đơn bên xã Cây Lăng. Nó nói là không có cơ sở, thấy không? Nó bảo là không có cơ sở. Không có cơ sở vì sao là đập bờ người ta đập từ năm 98 đến giờ mà gần như chưa ấy đâu, chưa xóa được đâu. Đấy. Bắt đầu gửi lên huyện, huyện không trả lời luôn. Đấy. Gửi lên xã, xã không trả lời luôn. Cho nên như thế. Yua anŭn ih ƀuh kơ tơlơi ană ƀôn sang ngă lĕ djăp bruă yơh, djăp tơlơi kơ ngă. Mơdah hră pơ huyện. Huyện ƀu lĕ pơdah pơ xã, xã ƀu kăn lĕ mơ̆n. Yua kơ hiư̆m ñu thâo lĕ lĕ. Yua lŏn anŭn lĕ ƀu djơ̆ lŏn anŭn pô lĕ dih ƀôdah pô anai. Lŏn anŭn ñu kiăng mă, ñu thâo lŏn ană ƀôn sang. Tơdah ñu lăng hră ban Tố cáo, kháng cáo, ƀôdah đề nghị ană ƀôn sang lĕ ñu huĭ. Huĭ găl ană ƀôn sang, ƀuh ñu pơdŏp hĭ yơh. Ƀu kiăng lăng hră ană ƀôn sang ôh. Mơ̆ng trung ương, laih truh pơ huyện, truh pơ tỉnh, truh pơ xã, găp ñu sel đôč tĭl lĕ anai plĕ. Anŭn tơlơi đấu tranh anai lĕ kơ ană ƀôn sang ta pô anai, kơnơ̆ng ta tơgŭ ta pô yơh. Anăm lăng đảng, anăm kơnang kơ đảng, tui ñu lĕ hiư̆m pă, gơ̆t hmâo bruă ih tố cáo, ƀôdah kiện cáo pô anai mă lŏn ih, pô dih mă lŏn ih, ih tui plĕ pơ xã, tui pơ tỉnh, tỉnh ñu mă bruă tơ ñu. Plĕ hră ih ñu yơh, yua kơ plĕ hră anăm ăt tơlơi lŏn ala, lŏn ala. Ih anăm dah pơ dih dah pơ anai brơi tong, tơ arăng ƀu ngă kah, brơi ih ngă. Pơ anai gơ̆ nao lĕ djŏp pơ xã, pơ huyện, pơ tỉnh, ƀu hmâo pô hlơi yua kơ pơ lŏn ala kơ ôh. Pơ hlơi kiăng kơnang tơ. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mất lòng tin với đảng. Ƀu hmâo kiăng tui kơ ñu ôh. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ sen ƀiă kơ tơlơi hiăp anai dơ̆ng. Làm sao bây giờ bà con giờ đang thiếu đất làm. Những cái chung nhà chúng tôi là có năm sáu khẩu vậy á, là không có đất làm. Giờ là làm sao? Mà trong đó thì đất của em thì lại không có danh sách cưỡng chế mà nhà nước tự nhiên ủi hết cao su với cả vườn cây keo các thứ của em hết mà không có danh sách gọi là cưỡng chế. Và tự nhiên nhà nước khắc tự ủi đất của em, bây giờ em không có đất để làm. Bây giờ em phải đi làm thuê để kiếm sống mà bây giờ em Ih ƀuh laih kơ tơlơi anai. Lŏn ala sơkơi anai lĕ tui ñu ruă ruê ih ƀuh laih. Lŏn ala ñu anai lĕ ƀu hmâo liên quan kơ kơnuk kơna gah kiểm lâm pô dih pô anai, samơ̆ hiư̆m pă ñu anai čŭk hĭ. Yuan iâu cướp ban ngày tăm yơh. Rŭ kơ hiư̆m pă pô sang anŭn. Anai pơkơdơ̆ng hăng ñu, ñu ƀu dưi. Anai hiăp hăng ñu, ñu lĕ chống người thi hành công vụ. Anŭn yơh. Ƀu dưi ngă sa mơta lơkŭt ôh. Anŭn anai sơkơi anai tơlơi hơdip ñu anai lĕ tơnap tap rin ƀun anai anai hiư̆m pă mă bruă arăng yơh. Čem ană biă kơ. Yuan pia sống qua ngày đôč. Anŭn hlâo mơi kiăng brơi ih sem lăng dơ̆ng mĕt wa ih ƀôn sang hlâo mơi kơ tơlơi čun. Hmư̆ ruă ruê kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ tơlơi yet lĕ kơ lŏn ala. Yua dah ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu thâo hơdip mă bruă công ty, ƀôdah mă mŏk anai dih ta hơdip mă lŏn. Hmâo lŏn kơ ta thâo pơdjai mơnơ̆ng mơnuă, kơtor, pơdê, rơtă, pơblang lŏm ta ta pơdjai ta hơdip mơ̆n anŭn yơh. Pơ ñu mă hĭ lŏn ta ñu anai ih hmâo hơdip, pơ kơ ih kiăng thâo pui ƀơ̆ng ta. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi tam tơ hơdip lŏn ala ta khŏm pơkơdơ̆ng hăng phung rŏh. Anŭn mơi brơi ih sem ƀiă tơlơi video anai. Yua jăn prăk anŭn mơi ñu brơi tơ kâo anŭn. Kâo anŭn mă ai kâo ƀuh đuaĭ. Kâo dlăng prăk mă ai mơtê kâo huĭ mơ̆ yap jing prăk lu. Kâo ăt huĭ mơ̆ prăk mă ai mơtê ñu brơi tơ kâo. Kâo dlăng, arăng mă prăk hăng thiu hă, ƀu kâo rơmô mă thiu ôh. Lăng kâo anŭn gŭ dơ̆ng kâo anŭn dlăng anŭn ngă anŭn mă bruă anŭn. Anŭn kâo dlăng ƀuh ñu, ñu laĭ, ñu wơr pơ sang lĕ anai, anŭn ñu laĭ. Anŭn arăng brơi prăk tơ kâo. Anŭn mơi ăt tŭ hĭ mơ̆ dŏ ung mô̆ mơi ung kơ mơnŭk gŭ dih yơh. Ih hmư̆ laih, ñu plư kơ ană ƀôn sang Đêga ta, ih ƀuh yơh. Nao ñu thâo lĕ mă lŏn gơ̆ dŭm hĕk, lŏn pơ̆k, lŏn hma gơ̆ dŭm rơnŭk laih kơ ngă dŭm mơ̆ng ơi yă kơ đưm đĕ đă hlâo dih. Samơ̆ ñu trŭn anai hlâo ñu kiăng mă lŏn gơ̆ hiư̆m pă, ñu pia ñu prăk. Mă ai tăm ñu prăk, ñu tuh prăk kiăng kơ ñu mă prăk. Jing pô sang gơ̆ ƀu khĭn mă prăk, mă prăk kơ̆t kiăng prăk anŭn. Samơ̆ lĕ prăk anŭn ƀu hmâo hrăm ar ôh. Brơi mă yua tŏ tuh anŭn kơ prăk yơh. Pơ tơdah pô anai mă hĭ prăk hiư̆m pă, lŏn ala dŭm čŭk hĕk, lŏn sang, lŏn amĭ, lŏn ama gơ̆ đưm đă hlâo dih. Brơi kơtor gơ̆, boh kyâo rơ̆h gơ̆ anai dih, ñu mă dŭm trip abih tăm yơh. Yua anŭn ră anai hơnai ƀiă anai ƀu mă prăk ôh, lĕ lŏn ăt luč mơ̆n. Ih ƀuh ñu ngă. Ƀu djơ̆ ih mă prăk ôh lŏn ih dŏ. Ƀu djơ̆ ih mă prăk ôh lŏn ih dŏ, ƀu anŭn ñu luč. Tơdah ih mă prăk hĭ luč mơ̆n, tơdah ƀu mă prăk, yua lu mơnuih dŏ thơ, yua gih sĭ lŏn yơh. Gih hmâo lŏn ngă. Pơ anai lŏn kơ mơ̆ hmâo sĭ, ăt ñu thu tăng mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ, Đảng Cộng sản Việt Nam đối xử với dân lĕ. Yua anŭn mơ̆n ƀă, anai mơi brơi ih sem tơlơi yit lĕ anai. Bà nói thế này, nghĩa sang nhà bà, xin hộ khẩu hộ nghèo. Nói, chị ơi, chị có muốn tiền không? Chị nói tiền gì? Chị mới nói là tiền gì ấy, nghĩa nói tiền đất hộ nghèo như lệ. Của chị hồi trước mà chị đi phát thuê cho chị ấy. Công, kiểu là công ấy, nghĩa trả công phát thuê á, xong rồi bây giờ á, cho chị đứng tên cho ổng để nhận tiền. Tiền gì thì họ nói là tiền hộ nghèo nên chị chấp nhận mới đi lấy tiền. Tiền đó một bao luôn, một cục mà không biết bao nhiêu. Nên thấy nhiều quá. Xong rồi chị ơi đút vô trong bao đi, đưa bao ra, sao chị vác về nhà nghĩa, ngay chỗ cổng xã mình á, cái bản mình á. Xong rồi ra ngoài đó vác cái bao đó, xong rồi vợ nghĩa mới giật cho tay của chị. Giật rồi mang về nhà nghĩa. Kâo lăm mơ̆ ƀiădah, lăm kâo lĕ diñu mă prăk kơ diñu ăl kâo ngă đơn kơ diñu, kâo gửi đề nghị kơ diñu. Diñu laĭ mơ̆ giải quyết, ñu anai arăng dùng, ñu laĭ kơ tơ anŏ ŏng nao ba, ŏng nao ba, ñu laĭ. Kơ lŏ hrơi ba tơ anai, hơnai ñu laĭ anai arăng dùng. Anŏ lăm kâo, si ngă xung quanh kâo lĕ, dŏ, arăng mă prăk lĕ ƀiădah anŭn, ƀu kâo ƀu hmâo ôh prăk. Kâo čang blŭ laĭ mơ̆ng diñu ayŏng adơi, tơdah phung anai jak mbĭt lui phung hmâo lăm, ƀiădah anŭn lăm anŭn lĕ kâo ayŏng adơi mơ̆ lĕ hmâo mơ̆. Sĕ wăt anŏ pă mơ̆ lĕ dĭ mă Jŭ, dĭ mă Kuñ, lĕ mă Zuañ mơ̆. Mơ̆ hmâo lăm hă, dĭ mă Zim, mơ̆ hmâo lăm hă, ƀơi ñu laĭ mơ̆ ƀu hmâo cơ sở ôh, laĭ lăm, ƀu djơ̆ ôh, lăm cây, rừng cây dâu ñu. Cây dâu ƀơi hồi xưa mình tự khai phá, khai hoang. Đất đó nó không được đền bù ñu laĭ. Muốn đi chỗ nào thì đi. Anai arăng dùng. Anŭn ih hmư̆ yơh, ayŏng adơi ƀuôn sang, ih ƀuh laih kơ tơlơi pơhiăp Yuan anai lĕ ƀing phung roh anai ñu hiăp. Lŏn ƀu djơ̆ lŏn ƀu hmâo lŏn tơ ih ôh, ñu laĭ pă kiăng kiăng nao nao yơh, ƀu kiăng tơ ih ôh, ih ƀuh yơh. Yuan anai ñu klĕ lŏn ala ta mơtah mơtil ta mĭt wa. Biă mă ñu ƀu kiăng ta dŏ ƀơi anŭn ñu kiăng pơdjai čih ană ƀuôn sang Dêga ta ñu kiăng. Lŏn anai tŭm klŭm kơ ñu. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh ñu ngă tơ anŭn lĕ ñu pô pơdjai kơ ñu pô mơ̆n. Anŭn ñu laĭ. Anŭn ih ƀuh laih mơ̆ mơdah video ayŏng adơi ƀuôn sang brơi ih lăng lĕ hmâo tơlơi pơmĭn. Hiư̆m pă tơlơi hơdip tơdah ta ƀu pơdah ôh bruă ta čang lŏn čar ta pô. Anŭn ñu laĭ. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang ƀing wa ƀuôn sang khăp ing hmâo mơnit mông. Mơ̆ mơdah lu hloh dơ̆ng tơlơi mơđung tơlơi yit lĕ anai. Hăng tơlơi Yuan tŭ juă ană ƀuôn sang Dêga ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀă blai.